Karić se setio pokojne Dijane, pa samo što ne zaplače. Ovaj cimer napravio mu je nešto što će pamtiti ceo život. Milan Petković iskomponovao je pesmu za Dijanu Milojković, nakon što je Stefan Karić ispričao njihovu ljubavnu priču. Tokom emisije, voditelji su odlučili da puste Milanovu pesmu, a dok je numera trajala, Karić je sve vreme bio na ivici suza. Podsjetimo, Dijana je u 33. godini, posle duge borbe sa teškom bolešću, izgubila život. Borila se kao lavica i motivisala druge žene da posmatraju rak grlića materice kao životno iskustvo, a ne kao presudu. Međutim, Dijana je izgubila najtežu borbu, što je zauvek ostavilo traga na Karićev život.